قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къардашлар, бизге бугюн ваъза-насигьат этмеге бизин районну имамы Жабраил-гьажи гелди, къардашлар. Аллагь буюрса, Жабраил-гьажи бизге ваъза-насигьат этежек, бугъар сёз берейик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли Гьажимирза жамаат, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, бизин бусурманлардан этген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этген. Бизин яратгъан Есибизге, оьзюню жамалына, жалалына лайыкълы болагъан кюйде макътавлар болсун, бизин сыйлы гюн оьзюню уьюне чакъырып, уьюне жыйгъан. Аллагьу Таала бу Гьажимирза жамаатны уллуларына савлукъ берсин, я Аллагь. Оьлгенлеригизни гюнагьларындан Аллагь гечсин. Жагьиллеге эдеп, гьюрмет берсин, я Аллагь. Иншааллагь, бугюнгю ваъзам болажакъ, къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бир гьадисини гьакъында. Ол гьадис Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню айтып, янындан сонг, 800 йылдан сонг яшавгъа чыкъгъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гьадисинде эсгере: «لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش». صدق رسول الله. Константинополь деп айтагъан шагьар ачылмакъ ачылажакъ. Шо шагьарны ачагъаны башын тутгъан амир нечакъы да асил, яхшы амирдир, дей. Ва шо аскер де нечакъы да тизив, яхшы аскер деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген. Бусурманланы лап да къыйынлы заманында. Бу гьадис Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гечинген заманда, Умар асгьабаны заманында, Абубакар асгьабаны заманында Константинопольге барып къазаватгъа чыкъмады, дей. Усман разияллагьу ангьуну заманында Муавият аскер жыйма башлады деп айта. Константинопольге барып къазаватгъа деп айтып, аскер жыягъан заманда, объявить этген заманда аскер жыябыз деп айтып, гьар ким гелип язылма башлады. Пайхаммарны асгьаблары барысы да, къардашлар. Арасындан асгьабланы бек ажайып этди деп айта бары да халкъ. Абу Айюб ал-Ансари разияллагьу ангьу гелип язылды деп айта. О вакъти Абу Айюбгъа болгъан эди 80 йылдан оьтген уллу адам эди. Абу Айюбгъа айтды дей асгьаблар, оьзю де, Муавия да: «Ягъар, Абу Айюб, асгьабланы уллусусан. Гишини ожагъына тюшмейген заманда Пайхаммар къонакълыкъгъа сени ожагъынга тюшген эдинг. Аллагь сени сыйлагъанда Пайхаммарны къонакъ этип сени ожагъынга. Шо таманлыкъ этеди сагъа, оьзюнгню оьмюрге де баргъансан, 80 йылдан да оьтгенсен, къазават боламы?» — деген заманда Абу Айюб ал-Ансари жаваплангъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан аскерни арасында мен болмагъа сюймейменми деп айтды дей. Олар магъа 70 йыл оьтген, 80 йыл оьтген, уьйде турайым гьали, къолума зувгьанны алайым, токътамагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадис булан амал эте туруп сапар чыкъгъан, къардаш. Муну айтгъан заманда Муавия бугъар айтмагъа билмеди дей. А бу гьадисде не айта Пайхаммар? Сиз къазаватгъа барыгъыз деп бар халкъны чакъырамы? Пайхаммар макътагъан бу гьадисде: Константинопольну елеген аскер де тизив адам болажакъ, башын тутгъан адам да тизив адам бар деп, Пайхаммар макътап къойгъан шо адамланы деп, гьасирет жаны-къаны булан бармагъа. Булар Аз ёл бар, Макка шагьардан, Мадина шагьардан, къардашлар, Турциягъа багъып. 100 километр, 1000 километр, 2000 километр. 3000 километрни оьте, къардашлар, сувну уьстюнден, топуракъны уьстюнден, 80 йыл йимик уллу адам къазаватгъа багъып гелген заманда деп айта. Дав майданда авур яралар тийген заманда Абу Айюб ал-Ансари васият этди деп айта. Васиятында булай айта. Муавияны уланы Язидге, Язид, деп айта, мен гечинген заманда мени сюегимни де алып Мадина шагьаргъа сен къайтмассан. Мен гечинген заманда шу душманны тамына нечакъы ювукъ этип мени гёмюп боламысан, сен шону менден гёмерсен деп айта. О заманда Язид айтды дей: «Я къара, Абу Айюб, сени мен мунда къойсам душманны топурагъында, Мадина шагьаргъа мен нечик гирермен, халкъны бетине мен нечик къарарман, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мунча уллу асгьабасын душманны топурагъында къоюп гелген деп халкъ мени таламасмы? Не деп айтарман олагъа мен?» — дегенде, Абу Айюб ал-Ансари разияллагьу ангьу айтгъан сёзлер: «Ёкъ, — деп айта Язид. — Тангала къыямат гюн болгъан заманда шу топуракъ магъа шагьат этгенни сюемен, Пайхаммарны гьадиси булан амал этди Абу Айюб, гелип шунда гёмюлдю деп айтагъангъа шагьатлыкъ этгенни сюемен топуракъ», — деп айтды дей. Муну иманына, муну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзюн тутагъанына. Бугюн биз къайдабыз, къардашлар? Биз нечик тутгъанбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоюп гетген динни бизге? Биз тутгъанбызмы шону? Пайхаммар чы макътагъан тюгюл, Пайхаммарны амруларын биз юрютебизми? Гьар бир бусурман адам оьзюню салып къарамагъа тарыкъ оьзюню ерине, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде мен юрюйменми деп айтып. Абу Айюб ал-Ансарини гёмген заманда, къардашлар, Цезарь Константинопольну башын тутгъан язар Язидге: «Сени атанг Муавия гьакъыллы адаммыды?» — деп айта. «Сен гьакъыллы адам тюгюлсен, сени эсинге гелеми, мунда мен, сен гёмюп гетген бола, сени адамларынг чыгъармай къабурладан, къыр жанлагъа ашап юрюр деп эсинге гелеми?» — деп айта дей. Ол заманда письмону арт ягъына яза Язид: «Эгер де шо мен гёмген адамлар къабурларындан чыкъса, къыр жанлагъа да ашатылынса, сен бил, — деп айта, — бусурманланы вилаятында бар чакъы бары да христианны да церковун да мен яллатажакъман, оьлтюрежекмен. Барысына да айта туруп, сизин Цезарь бизин адамланы къабурлардан чыгъаргъан саялы сизге шу балагьны этебиз деп айтып, айтып этежекмен», — деп письмону язгъан заманда, Цезарь охуйгъан заманда къайдан къабурдан чыгъарсын деп айта, къардашлар, тарихде. Гьатта Абу Айюб ал-Ансарини оьзгелер чыгъарып къоймасын деп къаравул салды деп айтып эсгере. Тарихде бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси булан амал эте туруп, нечесе Пайхаммарны асгьаблары, сонг, ондан сонг бусурман динни башын тутгъан халифалар чапгъын этген Константинопольну елеп болмагъан, къардашлар. Ой деп айтагъан пача Константинопольну 22 гюн осаждагъа алып, елеме сюйген, елеп болмагъан. Бу Муратны уланы болгъан Мугьаммад Фатигь деп айтагъан адам. Бугъар Фатигь деп атны къошгъан артында Константинопольну елеген саялы. Бу елеп болмагъан заманда Мугьаммадны атасы Мурат второй дуа этегенин эшите уланы: «Гьей Есим Аллагь, магъа чы рызкъыландырмадынг шуну елемеге, магъа чы бермегенден сонг мени авлетиме, мени наслума насип эт, шу Константинопольну елеп, Пайхаммар айтагъан адамлардан болмагъа сен бизге рызкъыландыр», — деп айтып, дуа эте болгъанын эшите Мугьаммад Фатигь оьзю яш заманында. Бу Мугьаммад Фатигьни айрыча тарихи бар. Тынглагъан заманда, адам охугъан заманда ажайыплыкъ этеген кюйде. Баягъы пачаны уланы бу Мурат второйну, оьзю еттинчи солтан, османланы солтанлары арасында гелеген. Пачаны уланына охума учителлер гелтире, бир учитель геле, баягъы пачаны уланы шашы, ёнкюй, охумай дарсны. Бир гете, бир геле, бир гете, бир геле. Гьатта Мугьаммат Фатигьни атасы Мурат второй айта: «Мени уланымны охутмагъа адам табыгъыз, олай адам, шо динни де сююп, динге гьашыкъ болагъан кюйде», — дегенде, оьзлени девюрюндеги имам Къарвани деп айтагъан адамны тапгъан. Имам Къарвани кимдир? Оьзюню девюрюнде имам Абу Гьанифаны мазгьабын юрютеген, бары халкъны арасында аты яйылгъан болгъан экинчи имам Абу Гьанифа шу деп айтып. Шончакъы да уллу алимни къачаны уланын охутмагъа тутгъан заманда, баягъы 6 йыл битмеген яш геле охумагъа учительни алдына. Бу яш да буса, бир де бир учитель де мени уьйретме гелген деп, ёнкюй бу биринчи гюн. Экинчи гюн дарсгъа геле, дарсын билмей, алып назик чыгъарды да дей. Бир тюйдю деп айта Мугьаммат Фатигь. Тюймекни гючюне къаркъарасында гьыз ёкъ ер ёкъ эди дей. Зарал этмей, ачытдырып тюеген кюйде. Яш йылай туруп анасыны алдына баргъан, ана юрек йымышап, атасыны уьстюне бара: «Гёремисен, сени яшынг не этип къойгъан? Сагъа гелген учитель шо гьалны салып къойма яраймы яшгъа, 5-6 йыл да битмеген», — дегенде, о заманда Мурат айтды деп айта атасы: «Ача, сен дагъы, къатын, шу яш охуйгъан масъала булан мени заманымны алсанг, шу яшгъа салгъан гьалны мен сагъа да саларман», — деп айтды дей. Ончакъы да бек атасы къатты деп айта. Бизинки нечикдир, къардашлар, бу? Яшгъа чыгъарып къойма къайдадыр учителибиз школада, мадрасада? Яшыбызгъа урушуп къойгъан деп айтып, алгъылычыбызны сувуруп барабыз давлама учителлер булан да, мударрислер булан да. Яшларыбызны биз буза турабыз чы. Учительни таягъы яшгъа тиеген, о дарман, къардашлар. О тарбияламагъа тарбиялай, динни де бере. Шону этген заманда деп айта, Мугьаммат Фатигь 8 йыл битгенде Къуранны гёнгюнден билди дей. 8 йыл битген заманда. 14 йыл битген заманда имам Абу Гьанифаны мазгьабыны бары да китапларын охуп чыкъды деп айта. 14 йыл битгенде улан. Артда атасы муну алма да алып, олай илмусу болгъан сонг, устазны алдына салайым тарбияламагъа деп айтып, тарикъат ёлгъа Акъ Шамсутдин деп айтагъан устазгъа берди тарбияламагъа. Акъ Шамсутдин муну тарбиялама башлады дей. Тарикъатны аслу мурады недир? Адамны юрегин тюзлемек, таза этмек, гишиге оч болмай, бу да очлукъну гелтирмейген кюйде тазаламакъ, тарикъатны аслу мурады ахыратын да кюйлемек, дюньясын да кюйлемек. Шолай Акъ Шамсутдинге берди тарбиялама. Акъ Шамсутдин муну тарбиялагъан заманда бир гезик деп айта, къайтып геле дей дарслардан, Акъ Шамсутдин уруп йиберди деп айта Мугьаммат Фатигьге. Урмакъны гючюне къазияланып, йыгъылып гетип, бети де сыдырылып, танаву да къанады дей. 16 йыл болагъан жагьил улан. Баягъы айтма гиши де ёкъ. О ичинде ойлаша: «Мен бугъар айтгъан айтгъанын этемен. Ёкъ ерде магъа бу зулму этди. Мени танавум къаный. Я бу зат ярайгъан зат тюгюл», — деп. Атасы гечине Мугьаммат Фатигьни, Мурат второй, 21 йыл битген заманда оьзюгер. 21 йыл битген заманда, бу пача болуп тюшген заманда, не эте десенг, къардашлар, биринчи чакъыра оьзюню устазын. Устазын чакъырма да чакъырып, устазына сорай: «Я, къара, устазым, — деп айта, — шо 16 йыл болагъан вакътимде сен магъа шо йимик ургъан эдинг. Шону билмеге сюемен, шону гьикматын. Не учун этгенинг? Бакъ, шо этген, мен сагъа тынгламай къойгъан ерим де ёкъ эди, ёкъ ерден сен магъа уруп, шо гьалны салгъанынг, юрегим шо гюнден берли тырнай мени», — деп айта дей. Баягъы пача болгъанда, гючю болгъан заманда бу чакъыра. О заманда устаз айтды дей: «Мен сени ончакъы да бек тарбияладым, Мугьаммат, — деп айтды. — Сен бил, сен пача болагъанынгны биледим, шунда чыгъып олтурагъанынгны. Пача болгъан заманда зулму этсе адамгъа тийишсиз, нечик болагъанны, авуртагъанны сени юрегинге шо вакътидан берли мен салгъанман». Шончакъы да бек инче тарбиялагъан болгъан, къардашлар, устаз Акъ Шамсутдин. 21 йыл битген заманда бу атасыны гёрген чи, Мугьаммат Фатигь, елеме сюегенни атасы Мурат второй. Константинопольну елеме сюе, елеп болмайгъанын гёрген заманда, 21 йыл битген улан, жагьил улан, атасыны ёлун тутмакъ учун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан адамлар биз болажакъбыз деп айтып, оьзю 1453-нчю йыл 6-нчы апрельде дав башлагъан Константинополь булан. 1453-нчю йыл 29-нчу майда буса елеген, къардаш. Дав башлангъан заманда эсгере, ажайып сакълана. Дав башлангъан заманда бу Мугьаммат Фатигьге бир гюн гетген, эки гюн гетген, уьч гюн гетген, бир ай гетген. Гелип аскер башчылары айтды деп айта: «Ягъари, шу гетсе биз бары да аскерибизни къыражакъбыз. Сени атанг да 22 гюн къазаватда шо токътады, елеп болмады. Сен де къойсанг да ярай шуну», — дегенде, «Сен дагъы мени уьстюме гире алма», — деп айтып, къувалап чыгъарды деп айта. 40 гюн гетген заманда биревню къабул этмей, гирип совет алмагъа, чыкъмагъа, артда булар айта: «Ола шу биригине бир тынгламагъа ярар, оьзюню устазы Акъшам уьстюнге. Шогъар барып биз тилейик, шу Мугьаммад Фатигьни шу ёлдан тайдыртып, къазават деген шу дав этеген ёлун сёндюрсюн», — деп айтып, булар барып тилеген. 50 гюн битген заманда деп айтып эсгере. Бирлер эсгере 29 деп айтып историяда. Оьзю Мугьаммад Фатигь оьзюню устазыны уьстюне Акъшам уьстюнге барып гирди деп айта, палаткасына, дав майданына. Гирген заманда, Акъшам уьстюнде гёрген заманда, ибадатны кююнде оьзю де Аллагьгъа суждагъа тюшдю дей. Суждагъа тюшюп, суждада айтагъан сёзлери: «Аллагь, сагъа макътавлар болсун. Сени умматынгны, бусурманланы арасындан шулай Акъшам уьстюн йимик бизге адамны бергенинге, шуну гёрген заманда юрегибиз имандан толгъан кюйде», — деп, суждада шулай сёзлер айтды Мугьаммад Фатигь. Турма туруп, суждада башын ийип, коронасы тюшген заманда, оьзю де эсгик болуп, суждада токътагъан заманда, Мугьаммад Фатигь гёрюп муну, Мугьаммад Фатигьни гёрюп, Акъшам уьстюн, ону гьалы нечик экенни ажайып болгъанда, бир зат да айтмады деп айта. Къолундан тутма тутуп, Мугьаммад Фатигьни устазы алып барды деп айта Абу Айюб ал-Ансари къабурну уьстюне. Къабурну уьстюне барма да барып айтды дей сёзлер: «Я Мугьаммад Фатигь, гёремисен, 80 йыллар оьтген уллу къарт Пайхаммарны гьадиси булан амал этемен деп къайдан-къайдан гелип гёмюлген экен мунда. Бугюн сагъа Аллагь уллу имканлыкъ берип тура, сен шуну укъмагъа тарыкъсан, Пайхаммар макътайгъан адам сенсен», — деп айтып, бирден-бир юрегин ругьландыргъан. Аллагьгъа сужда этип, шо ерде макътав этип Аллагьу Таалагъа, шо сужда этген заманда Аллагьу Таала салды деп айта оюна нечик елеп болагъанны Константинопольну. Константинопольну елеген заманда 29-нчу майда, къардашлар, Мугьаммад Фатигь не этген? Биринчи оьзю барып гирип алгъанмы? Биринчи арив акъ атгъа да миндирип, оьзюню устазы Акъшам уьстюнню алдына багъып салып, арты булан оьзю, оьзюню арты булан 150 минг аскер де булан гирди деп айта Константинопольге, бугюнгю Стамбул. Гиреген заманда Мугьаммад Фатигь айтагъан сёзлер: Аллагьгъа макътав да этип, истигъфар да этип, «لتفتحن القسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش», — деп, шо гьадисни такрарлай туруп гирди деп айта. Къардашлар, бир гьадисни гьакъындан ачгъан заман нечакъы уллу зат чыкъды. Мундан биз не затны алабыз, къардашлар, бу гьадислерден? Бу гьадисден не затны англайбыз, бу гьикаятдан? Не йимик натижа чыгъарабыз бизге? Биринчиси, биз бусурман да болгъандан сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къоюп гетген динин, шариатын биз нечик тутабыз, къардашлар? О Пайхаммарны асгьаблары да, ондан сонг гелеген халкъ да нечик тутгъан экен? Олар уьйлеринде олтуруп тургъаныбызда, межитинден чыкъмай тургъаныбызда дин яйыладымы бу дюньягъа, къардашлар? Бугюн бу сагьат бизге къазаватгъа бармагъа герек тюгюл. Бугюн бу сагьат биз къолубузгъа тетрадь де, ручка да алып барма герекбиз мадрасагъа. Гьар къабакъда, юртда Къуран охумай къалгъан адам болмагъа ярамай, къардашлар. Аллагьу Таала эсгере, оьзюню сюйген къуллары ким бардыр дей. Оьзюню китабын охуйгъан. Эгер де биз Аллагьны китабын охуп билмей бусакъ, къардашлар, Аллагь сюйген къуллар биз болабызмы? Аллагь оьзю рагьму этген къуллар, оьзюню китабын охуйгъан къуллар, къардашлар. Дагъы да биз мундан нени англайбыз, къардашлар? О Мугьаммад Фатигь нечик тарбиялагъанны атасы англайбыз. Дарсгъа йиберген заманда учитель айтагъан кюйде, ургъан заманда да яхшы этген, тюзюв этген деп айтып, учительни тарбиясын да къоябыз. Дагъы да биз мундан не затны англайбыз? Лап да уллу затланы бирлери, къардашлар, Пайхаммар кимлени макътагъан гьадисинде? Пайхаммар бу гьадисни айтып, 800 йылдан сонг бу гьадис яшавгъа чыкъгъан. Булар ким барды? Пайхаммар макътагъан адамлар ким барды? Оьзлени мазгьабы бар адам бар, оьзлени устазы бар адам бар. Буланы мазгьабы не мазгьабдыр? Имам Абу Гьанифа. Альгьамдулиллагь, бизин мазгьабыбыз да имам Шафиини мазгьабы. Устазы болгъанмы? Устаз тарыкъмы? Устазы бар адам Пайхаммар макътагъанмы деп къарайбыз тарихге, историягъа. Устазы болгъан экен. Устазы ругьландыргъан заманда къазаватда утгъан экен. Пайхаммар кимлени макътагъан? Шо гьалиги оьсюп гелеген жагьиллер муну инкар этип болмай бирев де. Англаву ёкъ, бир-эки процент охуп сёйлемейли олар. Къарагъыз тарихге, историягъа къарагъыз. Шу историягъа къарагъан заманда мазгьабы да бар адам да, устазы да бар адам макътай гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, 800 йыл алда болсун. Бизин ёлубуз шо тюз ёл, асыл ёл, къардашлар. О саялы биз бизин имамларыбызны да гьюрметлеп, бизин имамларыбызны да сююп, устазларыбызны сюйген заманда, устазларыбызны артына тюшген заманда бизин яшавубуз шо талайлы болажакъ, алгъа багъып да гетежек, къардашлар. Халимбек авул жамаат, сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сиз арив сакълагъансыз алимлеригизни, уллу охутгъансыз, муаллимлени чыгъаргъансыз, мударрислени чыгъаргъансыз, муталимлени чыгъаргъансыз. Муна бугюн бу сагьатда да, алгьамдулиллагь, районну ичинде ёкъ, дагъы оьте якъда, къумукъ юртларда ёкъ, сизде бар гьафиз мадраса. Шону сакълагъангъа сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Дагъыдан дагъы да шону сакъламагъа, къаст этмеге къарагъыз. Шонда мадрасада муталимлеригиз сизин толгъан чакъы, муталимлеригиз болгъан чакъы, сизин юртугъузда баракат да, татывлукъ да, бирлик де болажакъ, къардашлар. Шону гьали эки-уьч керен сизин конкурсларда гелип ортакъчылыкъ этдим, арив оьтдю. Гьали тюнегюн бир дагъы бир конкурсугъуз бар, намазны гьакъындан, къарап сююндюм. Яшлар намаз къылагъан кюйюн, суннатларын, борчларын, артында охуйгъан дуаларын, азкарларын барын арив этип этегенге къарап сукъландым. Сизге Аллагь рази болсун. Муну башын тутуп юрютегенлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Баракаллагь, Халимбек авул жамаат, сизге. Аллагьу Таала насип этсин бизге, барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде юрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шапаатына етишме барыбызгъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, я Аллагь, Жабраил гьажиге шунда этген ваъзасына, насигьатына. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да шунда этилген ваъзадан, насигьатдан пайда алмагъа Аллагь насип этсин. Гертиден де, къардашлар, бу ерде Жабраил гьажи бек айры гючлю далил гелтирди. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисде биз англайбыз, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шагьатлыгъын Константинопольну, гьалиги Стамбул, къардашлар, о Константинопольну алгъан адамлар герти адамлар болгъан, оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шоланы гертилигине, тазалыгъына шагьатлыкъ этген. Шону алгъан адамлар кимлер болгъан? Муридлер болгъан. Устазлардан къуллукъ алгъан адамлар болгъан. Ахшам уьстюнде айтып, ахшам уьстюнде эсгерди, къардашлар. Оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам яхшы адамлар деп айтып, тарикъат агьлюлеге, устазлардан къуллукъ алгъанлагъа яхшы адам деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде сав заман шагьатлыкъ этгенден сонг, бизин ихтиярыбыз бармы, къардашлар? Устазларда, устазлардан къуллукъ алгъан муридлерде оьзюге Мугьаммад алайгьиссалату вассалам яхшы адам, герти адам, тюз ёлдагъы адам деп айтып шагьатлыкъ этген адамлагъа терс ёлдагъы адамлар, капирлер, адашгъан адамлар деп айтмагъа биревню сама ихтияр бармы, къардашлар? Шу гьадис бизге уллу далилдир, къардашлар. Шариат агьлюлени арасында, къардашлар, тарикъат ёлу гьакълана. Ондан къайры бу Аллагьны гьакъында сёйлегенлеге муваххид, акъида деп айтмагъа герек, къардашлар. Шу акъида илмуну, Аллагьны бирлигини гьакъында аян этип халкъгъа хабарлайгъан илмуну, къардашлар, бугюнгю ерде бизге имам Ашъари, имам Матуридини таба гелген. Булар эки уллу алимлер, къардашлар. Шу эки де уллу имамлардан таба гелген бизге Мугьаммад пайхаммар заманында Аллагьгъа халкъ нечик инана болгъан. Шу Шамсуддин, шу Константинопольну алагъан заманында шондагъылар, шоланы убеждениясы Ашъариде, Матуридилени убеждениясында халкъ болгъан. Оьзлеге Мугьаммад алайгьиссалату вассалам яхшы адамлар деп айтып шагьатлыкъ этген. Ондан къайры, 70 йыл узагъында сиз бир затны эсигизге салма сюемен. Шавхаллар яман адамлар болгъан, терс адамлар болгъан, халкъгъа зулму этеген адамлар болгъан деп айтып, школагъа баргъан заманда шу гьакъда кёп сёйлене, къардашлар. Бавтугъай бойда шонда шавхаллар болгъан, къардашлар, къумукъ халкъ болгъан. Шо шавхал 8000 аскерни оьзюню артына салмагъа салып, Жабирли гьажи айтагъан, шу ваъзада эсгерилген Константинопольну къазаватында Шавхал 8000 аскерден бирче шо къазаватда ортакъчылыкъ этген, къардашлар. Эгер де шавхаллар да, Шавхалны артына тюшгенлер де яман адамлар болгъан эди буса, артдагъы тарихчилер айтагъангъа гёре, шолар шо къазаватда ортакъчылыкъ этмес эди. Я Аллагь, Аллагь рази болсун, Жабир гьажи шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Къардашлар, эсигизге салма сюемен, гьали сентябргъа да ювукъ бола тура. Яшланы охумагъа йибермеге заманлары гелип тура. Сизге тилев. Буйнакскъа, къардашлар, яшларыбызны исламский университетге охума салайыкъ. Яшларыбызны иманына, динине тарбиялап, илму охума салсакъ, къардашлар, шо адамны дюньясы да онгарылажакъ, ахыраты да онгарылажакъ. من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، من أراد الآخرة فعليه بالقرآن، من أراد كلاهما فعليه بالقرآن деп айта. Дюньяны сюеген адам Къурангъа даимчилик этежек. Ахыратны сюеген адам Къурангъа даимчилик этежек. Дюньяны да, ахыратны да сюеген адам Къуран уьстюнде даимчилик этежек, шону уьйренежек, илму охуп, алим болма къаст этежек дей китапда. Яшларыбызны исламский университетге салып, шолар да алимлер болсун деп айтып, шону уьстюнде ишлесек, къардашлар, дюньябызны да, ахыратыбызны да Аллагьу Таала алмагъа. Шунда битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, жаназа намаз ёкъ, сюннет намаз къылып къояйыкъ. صلوا على سيدنا نبينا محمد. Ратиб намаз, тёлев бола, тёлев бола. Амин, гьажи. Амин, гьажи. Ой. Ишинг унутуп къалдынг.